Mothano bahai khe swbainai. Mothano swbaina bagwi dalal bujak. O dalal rokni benefit tongo. Borokni benefit tamo? Mothani bisingni nwng kisa kisa swkang twi mankhe nini benefit tongnai. Percentage benefit, masa tlang mankhe kisa rang mar tongnai, manwi tlang khe tei kisa bisingnai, matham tlang khe tei kisa bising, omo hai competition. Bono hai khakla ba, aswk aswk kok ya tong le. Khakla twi thai ni jak kuno. Tabuk kha kwchang kha. Ni o sosa nang na tabuk bok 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 le. Kwchang ni di thum tong hai. Ang bagwi amo hai rok no nai phaite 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 tabuk khele. Abo ya nwng bai ya tongo. O tongthokwi phano bo chwngno hamjakmani bagwi, Tripura hani chini Tiprasarokno hamjakmani bagwi, bo chini bagwi khakla bubuwi, chini khogwi oro oro bini mokolni muktwi khiklaiwi, bo chini bagwi chwngno mungsa ya mungsa rwnani hwnwi tini je.